สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jen's Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3 ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดและนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ Hi, my name is Kathy Robbins. I'm the teacher in charge of the ESOL program at Kapiti College International Department. Here at Kapiti College, we welcome students from around the world with all levels of English, from very beginning English students right through to students preparing for university. We are continually impressed by our students' progress as they prepare to enter university or to carry on with their education program as they study their English. When you think about study abroad, think about coming to live and learn with us here at Kapiti College. I look forward to seeing you. Hello, my name is Tonya Lee and I am 18 years old. I'm from South Korea and I've been in New Zealand for 3 years. I am a student in Kapiti College as a year 13 and the main reason why I came to New Zealand is this, which is aviation, flying the planes. It has been always my dream for life and I'm really happy to have training at Kapiti Aero Club, which is really awesome training center and facilities, and then we have lots of awesome flying instructors with me, and I am authorized to fly solo now, and I've got around 14 hours of solo flight and then 52 hours of total flight hours, which is really awesome, and I am feeling grateful as I step forward to my dream. So it's awesome.ก็สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพี่เบสอีกครั้งนะครับใน Gen Channel เนาะวันนี้เรามีโรงเรียนชื่อดังโรงเรียนหนึ่งนะครับที่ได้ดูแลนักเรียนไทยมาเป็นเวลานานนะครับตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับเมืองเวลลิงตันนะครับโรงเรียนนี้ชื่อ Kapiti College นะครับวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่2ท่านนะครับคือคุณ Steve Bird นะครับซึ่งเป็น Director of International Education แล้วก็คุณพอลนะครับซึ่งเป็น Director of International Marketing นะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับไปเรียนต่อHigh School ที่นิวซีแลนด์แล้วในช่วงที่2เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวโรงเรียนกันนะครับ How are you Steve and Paul Very good, sir. Sawadika. Can you give a bit of introduction about yourself both and then we can start our discussion then My name is Steve Burt, and I'm the Director of International Education at Kapiti College. I've been at the school for 30 years and Director of Education for 20 years. So I'm very experienced with international travel and dealing with international students and families. All three of my children have gone through Kapiti College, and as a parent, I'm very proud of the school. As a teacher, I'm also very proud of the school. We pride ourselves in looking after students from overseas. We have wonderful host families and wonderful teachers and very warm students who are interested in students from other parts of the world. So if a child comes to our school, we'll look after them very well. And students and staff of the school will also look after them. Thank you Steve How about Paul then Yes, so my name is Paul Weston and I'm a new boy on the block, and so we've got a very good connection. And as a team, which is what we are, we work very well together. We complement each other with our skills and bring different attributes to the table. So like Steve, my children come into Kapiti College, and he said that he's proud to be here, and I'm proud to be here. We're very proud of our school, and that continues. And we're very excited that the borders are now opening up again. And for after 2 years of the COVID situation, it's gone quite quiet. But we're just saying we're looking forward to welcoming international students, especially from Thailand, again. And as Steve said, we're going to do our very best to look after the students and make them feel welcome and give them a great experience for life. Because traveling to another country, you learn so much, and it's a life-changing experience. And we're quite excited to be part of that. We change lives. It might sound a little bit corny or a little bit, I don't know what it sounds like, but that's important to us. We get a lot of satisfaction. And when students come and then return, they make friends and with the family, and they learn so much more than just in the classroom. So that's all I'd like to say at the moment. Yeah. Thank you Paul Thank you สำหรับทั้งสองท่านนะครับก็มีประสบการณ์ที่อยู่กับกัปปิติมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะคุณสตีฟเนี่ยก็คือเป็นผู้ปกครองด้วยแล้วก็ลูกๆของคุณสตีฟก็คือเรียนจบจากที่ Kapiti College นะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ตื่นเต้นที่จะต้อนรับนักเรียนไทยกลับไปนะครับเพราะในอดีตเนี่ยก็มีนักเรียนไทยอยู่จำนวนหนึ่งอยู่เรื่อยๆมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับทีนี้เนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์เนาะผมก็อยากจะขอคำแนะนำจากทั้งสองท่านเพื่อส่งต่อไปให้ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆคนไทยนะครับในเรื่องของการเตรียมตัวการเรียนต่อเนาะเดี๋ยวเรามาถามสัก3-4 คำถามกันนะครับสำหรับข้อแนะนำของเขานะครับ Steve and Paul, normally most of the schools would like Thai students to go to join their schools. I would like to know that from your opinion, why the schools like Thai students? What is the strength? What is the good things about Thai students in general? Well, we found them to be very hardworking and focused. Most of them come here to get level 2 in CEA and then go back to Thailand to university. So if they've got a goal, they're often academically very positive. Their English is good because most of them have been doing English from a very young age. But they're also quite exciting and vibrant students. They have good senses of humour, and they seem to settle very quickly into homestays and the New Zealand way of life.
the Kiwi students warm to them too, because they're just such positive kids. It must be the family background, I guess, that the way they're brought up is to be open and warm and friendly, and that's what we see. What do you think, Paul? I think so too, and I think we have students from, or before COVID, we had students from 13, 14 different countries, but it was the Thai students who made the most noise. And we knew they were happy. We could hear them outside, and they were laughing, and they're really adding something to our community quite a lot, weren't they, Steve? And we miss them, and we look forward to their return. And so Thailand is the land of smiles, and that's what we see. We see smiling, happy students, and that's why they connect so well, I think, with our students as well. I think there's a good connection there, and it's a natural connection, and they feel comfortable soon after they arrive. I think they're very open and honest, and they have, as I said, a very, very good senses of humour. They're very polite, so very quickly the teachers can see that they've been very well brought up, and without fail, all of the Thai kids arrive like this. Thank you, Steve. Thank you so much. I think the components that you're talking about, the good things about Thai students, is the other way is the key to be successful to study in New Zealand as well, I believe. Yeah, you mentioned about hardworking, settling easily, connected, open, polite, well brought up, and friendly. So these kind of things, I will pass it to the Thai parents and students to know about it. All right. ก็สำหรับผมถามคำถามแรกนะครับว่าทำไมหลายๆโรงเรียนเลยเนี่ยต้องการนักเรียนไทยทำไมนักเรียนไทยถึงเป็นที่น่าสนใจสำหรับโรงเรียนนะครับซึ่งคุณสตีฟกับคุณพอลก็ให้ความเห็นว่านักเรียนไทยสำหรับเขานะที่เคยไปเรียนที่ Kapiti College เนี่ยเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างขยันนะแล้วก็ส่วนใหญ่นักเรียนไทยที่ไปเรียนกับที่ Kapiti เนี่ยจะพยายามที่จะไปจบ High School Diploma ก็คือเมื่อเทียบเท่ากับม.6 บ้านเราก็คือ Level 2 นะครับ Year 12 นะครับแล้วก็เด็กไทยมักจะค่อนข้าง easy going เนาะเป็นคนง่ายๆแล้วก็settle easily ก็คือปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีความ friendly นะครับแล้วก็มีความไทยสมายตะกี้เขาพูดถึงก็คือแบบทำให้เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองแล้วก็มีกลุ่มกวนมีอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ชีวิตของเด็กเนี่ยได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแหละแต่ว่าก็ยังมี connection กับเด็กไทยอยู่ด้วยกันนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเขาพูดถึงเรื่องของความสุภาพอ่อนน้อมนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กไทยเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องนี้รวมถึงเด็กญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนถึงการที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลได้น้องๆได้มาเป็นอย่างดีนะครับPaul and Steve, you mentioned about the right age to go to study in New Zealand. So what do you think it would be the right age for the students or the parents to send the students to go to study high school in New Zealand? Because normally high school in New Zealand may start by year 9, but yes. More and more right now tend to send the students by year 7 or year 8. Yeah. What do you think in your opinion? I think both. I think most parents wait until the kids are 15 or 16 because they think they've grown up and are a bit more mature. But we've got 2 Thai girls now, the other girls in the video that we made, and they both came to primary school. They came to year 7 and 8, and it was a real advantage for them because by the time they got to college, their English was very strong. I teach one of them in year 11 now in economics, and her English is very, very good, and it's a complex subject really with the English language part of it is. So there's no right answer there. I think if the parents are okay with it and the kids are okay, send them early, send them to a primary school. There's one right next door to us, and they use our systems and we can connect with them, and then they just flow naturally across to us when they're a little bit older. And these 2 Thai girls haven't been home for 2.5 years because of COVID, and they're in the same homestay, and that's helped because they've been able to support each other. But they'll be going home at the end of the year because we know how to send them now and get. So, in answer to your question, I would say
it depends on the parent. If it was me, I'd probably be reluctant to send them too young, my own children. But I see the results of the kids that have been sent to year 7 and 8, and it's fine. The kids are fine. They're very adaptable and very positive. Yeah, I think so. Every student is different, and the parents will know. I think the parents will know whether they will have the skills and be able to cope at a younger age to be able to come. But rest assured that if they do come, they'll be well looked after. Yeah. And if they do come, they'll be close to us. So we work in with the principals of the nearby primary schools, and the kids would come and visit, and they'd come and meet some of the older kids. So in that sense, if they did come to our area, they'd be extremely well looked after. Thank you, Steve and Paul. So it means that because your school starting from year 9, but you have a connected school, kind of the intermediate school to feed you, the students to the high school anyway, right? So we have 4 primary schools, and they're all nearby, and they've all been approved by the government to host international students. Gotcha. Thank you so much for this. สำหรับคำถามต่อมานะครับผมถามเขาว่าอายุเท่าไหร่ที่จะเป็นอายุที่ทางคุณสตีฟกับคุณพอลแนะนำว่าควรจะไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะครับจริงๆแล้วคุณสตีฟกับคุณพอลบอกว่าสำหรับเด็กไทยนะส่วนใหญ่เขาก็จะเจอไปกันตอนอายุ15หรือ16ก็คือไปประมาณเยียร์10หรือ11โดยประมาณนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่โอเคนะเพราะว่าผู้ปกครองก็อาจจะรอความพร้อมของเด็กแล้วก็มั่นใจที่จะส่งไปก็คืออาจจะจบประมาณม.3 แล้วส่งไปนะครับแต่ว่ากรณีที่ถ้าจะส่งไปเด็กกว่านั้นเช่นเยียร์7เยียร์8หรืออายุประมาณสัก13 ประมาณนี้นะฮะก็มันก็จะมีข้อดีในแง่ที่ว่าเขาจะได้พัฒนาภาษาอังกฤษก่อนนะครับยิ่งอายุน้อยโอกาสในการพัฒนาภาษาอังกฤษก็อาจจะยิ่งดีกว่านะครับแล้วก็จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จเรียนในเนื้อหาที่ยากขึ้นได้ในช่วงของเยียร์11 12 13ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาตอบไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ปกครองแล้วก็ความพร้อมของน้องนะครับหลักๆก็คือเรื่องของ maturity การดูแลตัวเองของน้องๆนะครับแล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษของน้องพื้นฐานเพราะฉะนั้นผู้ปกครองจะต้องเตรียมตัวน้องมาให้ค่อนข้างดีนะครับโอเคStephen Paul one more thing in terms of the failure I would like to talk about the failure in order to be the lessons for Thai parents and students from your opinion what is the character that tends to be failure, or you have seen that, okay, in order to avoid that kind of things, for example, being lazy or the English is not good or that kind of things. What do you think about this kind of thing, about the failure in order for the students to learn more and to prepare themselves? You probably won't want to translate this, but the kids that tend to fail have probably failed already in their home country. So something's gone wrong with their own family, and sometimes the parents send them to us and they hope we'll fix them up. And often we do. This happens a lot with Japanese students. Something's gone wrong. They've been bullied at school, or some of the Chinese kids, they just can't cope with the exam system. It's too stressful. So the parents hope if they send them to us, things will improve. And as I said, they often will. But for the normal run-of-the-mill kid who comes from an ordinary family that's brought them up well, the only thing really that might go wrong is games and boys. You know, girls will get books out and their English will move very fast. But some boys, as you know, would rather play a game on their computer, and that can get in the way. And sometimes we have to have the host family in, and we talk to the family and say, well, take their laptop away for 3 nights until they can learn to do what they're told, or we might disconnect the thing in the homestay if it's for a period of time until they can see that it's not okay. I know the kids in China are only allowed to play on for 3 or 4 hours because the government says so, but here it's self-choice and self-looking after. And sometimes that can go a little bit wrong. Yeah, I think a lot of it will come down to the attitude of the student. And I think we'd probably describe ourselves as being
very firm but fair with the students. So the students who've had difficulties in as Steve said, in Thailand, as long as we're aware of, I think if we're aware of the issues before the students come, we can then put in strategies to make sure we can make the chances of success, you know, very high. But so firm but fair. So yes, we're nice guys, but we know that we're dealing with teenagers and they need rules and guidelines and boundaries like our Kiwi students do as well. Yeah, they do. So we do have good success, and I think that's one of the reasons why Kapiti College has been so successful with its international students, because we don't let them get away with stuff. Yeah, Paul said something good before, and it was about letting us know what's wrong. So we had for example, a German girl who had an eating disorder, but the parents told us beforehand so we could put rules and regulations and put her with a family that would monitor and weigh her, so we can put in place a plan for a kid with an issue. It's when the agent or the parent doesn't tell us, and suddenly a new kid arrives and they bring with them a whole bag full of problems, and we're not prepared for that. There was a boy from Hong Kong, and he hated going. It used to make him feel sick before he went to school every day because he couldn't keep up with their system. He had to learn things off by heart, and he couldn't do it. And so he was a failure. But the family told us about that, and we put things in place for him here. And before long, he was thriving, and he just loved coming to school. His whole life turned around because of the different system of schooling. So yeah, if people tell us what the issues are, then we can put in place a plan. It's when they don't that things start to go wrong. And one last thing is we're pretty good at communicating too. Sometimes to the agent, sometimes directly to the parent. So we had a kid from Vietnam, and there were some issues, and it's just a matter of getting online to the mother and talking those things over. And suddenly the child realizes, oh, oops, it's just like at home. The teacher will talk to mum if I do something wrong. So communication from both sides is really important. And talk about failure. The school's been doing international education for at least 25 years, and I don't think we've ever had to send a student home in that time. No. And which I think says a lot, because we've been able to work with them and solve problems. But sometimes we have to change the plan. We've got a Chinese boy who wanted to go to university, but A, he spends too much time on his computer, B, he doesn't work very hard, and C, he doesn't have a focus. So we've had someone talk to his parents in China, and we've had to change the focus. So no, I don't think he'll be going to university. Maybe Polytech, maybe another an idea, but right now he's not mature enough to be able to work on his own. So even if he got university entrance, which he won't, imagine him on his own at university with no one to monitor him. It just wouldn't work. So again, that's that communication thing, but being flexible and being able to change the plan if need be, but telling the parents about it early rather than at the end of the year, whoops, your son didn't pass, and then the parents get angry about that sort of thing. But because we've been doing it for so long, we have this sort of wisdom that we can look at each case one by one and change if we need to. Thank you so much, Steve and Paul. It's really interesting, and because you guys both have managed the international students for a long time, so it's really useful for your suggestion on this. Okay, let me summarize in Thai first. Okay, okay. สำหรับผมถามคำถามยากๆกับเขาไปนะก็คือคำถามว่าอะไรที่ทำให้เด็กมักจะประสบความล้มเหลวนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เราไม่ได้อยู่ในโลกที่สวยงามสวยหรูตลอดเวลาเนาะเด็กที่มีการประสบความสำเร็จแล้วก็เด็กบางกลุ่มก็เฟลแต่ว่าการที่เด็กบางกลุ่มเฟลเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากเขาเพื่อที่ว่ามันจะเป็นประสบการณ์แล้วเราจะได้มาเตรียมตัวน้องๆของเรานะครับในการแก้ไขต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณสตีฟกับคุณพอลบอกว่าการที่เด็กไปแล้วเฟลเนี่ยสิ่งแรกเลยมันเกิดขึ้นจากการที่เดิมแล้วเนี่ยเด็กไทยอยู่ที่ไทยเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วผู้ปกครองมีความคาดหวังว่าเมื่อส่งเด็กก
กลุ่มเหล่านี้ไปอ่ะจะทำให้เด็กปรับปรุงตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แต่ว่าไม่มีแพลนอะไรเลยแล้วก็แค่มีความคาดหวังว่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วจะประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญตะกี้เขาพูดอย่างหนึ่งคือเรื่องของ attitude นะครับเรื่องของทัศนคติของเด็กที่มีต่อการเรียนซึ่งทางโรงเรียนกัปปิติเองเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับมีประสบการณ์ในการดูแลนักเรียนต่างชาติมา25ปีเนี่ยเขาก็เจอเด็กในเกือบทุกรูปแบบแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือจะต้อง communicate แล้วก็ต้องบอกเขานะว่าเด็กมีปัญหาอะไรแล้วเขาจะได้ดูว่าช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นการปรับ attitude ของเด็กในการเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างเขายกตัวอย่างเคสมาหลายๆเคสในทั้งเด็กในฮ่องกงเวียดนามหรือเด็กจีนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนวิชาการได้ทันแล้วทำให้เด็กเนี่ยเกรดโรงเรียนไปเลยนะครับซึ่งการเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันมีความหลากหลายทั้งทางด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านปฏิบัติเขาก็จะพยายามวางแผนให้เด็กนะครับว่าวิชาไหนอะไรต่างๆเนี่ยที่จะเหมาะกับเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสกิลเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเลยนะเขาพูดถึงเรื่องของ attitude ก็คือทัศนคตินะครับในเรื่องของสกิลเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถฝึกกันได้ตราบใดถ้าน้องมีทัศนคติที่ดีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลต่างๆที่ทางที่ผมสรุปมาให้เนาะก็สรุปง่ายๆเป็นเรื่องของattitude นะครับแล้วก็เรื่องของการสื่อสารการบอกข้อมูลที่เป็นจริงกับทางโรงเรียนนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กประสบความสำเร็จนะครับโอเคStephen Paul for the next question because you are really experienced for Thais for the international students and can you let us know how the school support the international students, especially the concern of the parents and students is about their English and academic. Okay, so on arrival, we make sure they have an orientation program, and we link them up with a Kiwi buddy, so a kid their own age who can show them around the school. But we have a program. We put them on a bus and take them through the community. We take them around the school. We make sure they know where the toilets, the canteen, the first aid, all of those things. That's all very important. Mm-hmm. And we have teacher aides who go into the classroom to work alongside those with the most need. So they'll sit with the kids and help translate and help them find their way around. We have homestay coordinators who look after their needs at home in the homestay to make sure they're warm enough and there's the right sort of food and that they're happy and there's a desk and those, so they'll check on them regularly. And Paul and I have an open door policy. I've got a master's degree in counselling, and when I first came here, I was the guidance counsellor. So those sorts of skills go nicely for kids who are homesick, or they may have come because there is some problem. We've had kids whose parents have passed away while they're here, so we were able to give them support. So there's always someone in our office, either Paul or I or our secretary Margot, who they can come to. If a kid's not well, they'll come to the office and tell us, and Margot may take them up to the doctor, or I might, and make sure that they're okay. So yeah, there's lots and lots of support, and the teachers generally are really positive, and they know who the international kids are, and they make sure they reach out and look after them in special ways as well. And they'll make them sit with someone in the class who can help them understand. And the Kiwi kids are very kind, and they will make sure that they're okay. When I'll go into the form class and introduce them to the kids, and I'll say, just imagine if you were in China or Vietnam or wherever it is, and then the kids really understand. We just had a little Japanese girl arrive, and she's so shy and timid, but the other kids have taken her under their wing and they're looking after her, and she's looking more confident by the day. Thank you, Steve. Yeah, and just in terms of the academic support, so when the students arrive, they all our students have to do an English test. They do a test, and that's not to pass or fail. It just tells us how much support we have to give them in the classroom. And so there might be a mixture of the mainstream subjects, and if their English needs to be improved more, we'll give them more ESOL time. So
having extra support, and we find that out when they arrive. Yes, so English language support is really important, and we have staff who will take them into a small class, a small group, and work with them on their written and spoken English. So that goes well. Every Thursday we have a meeting with the international students, and we talk about what's happening in the school and introduce them to people. And there's a feeling of them all coming together, which is quite nice. And sometimes they need to have a bit of time out because it's quite tiring translating all day. And we don't mind that. We quite like the idea of them having a special room where they can have lunch together. And sometimes Kiwi kids come in as well, but just a bit of time out to unwind and relax. We think that's important. Our principal, Tony Kane, is organising a new suite of rooms, $1.5 million worth of new rooms for the international students. So there's 2 brand new classrooms and some office space and some places for a bit of downtime. So that's being built as we speak and should be finished by the end of the year. So it's a good thing because, one, it lets you know that the school is still very much involved with international education, but also the parents know that there's a special place for their kids. The school is spending money on them. We're not just taking the fees and spending it on the Kiwi kids. We're actually spending it on the international kids as well. So it'll be the best part of the school will be for the international students from the beginning of next year. So we're excited. Yeah, we're excited. You mean this building just for international students? There's also some counselling rooms, but there's no other. So there'll be half a dozen counselling rooms to the side, but the rest of it is all international. 1.5 million. Interesting. Okay, and including ESOL class, it will be Yes. taught over here Yes. as well, right? Okay, nice. So we'll Okay. have a nice office each, and Margot will have a nice big front of house. So she'll be controlling everything from her office. So it's quite exciting. Thank you. So All right. they were pouring concrete yesterday, so it's happening and it's going to be built by the end of the year. So when you Gotcha. come to Kapiti College, you'll be welcomed into our new offices. You will like it. Nice. Thank you. Alright สำหรับผมถามเขานะครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการซัพพอร์ตเด็กต่างชาติยังไงนะครับจริงๆก็คือผมรู้จักคุณสตีฟกับพอลอยู่แล้ว ว่าเขาอยู่มานานแล้วก็มีประสบการณ์การดูแลเวลาเราถามครูหรือถามเจ้าหน้าที่โรงเรียนบางคนเนี่ยเราจะรู้ปุ๊บเลยว่าเฮ้ยโรงเรียนเนี้ยมีประสบการณ์ในการดูแลเด็กนักเรียนนะครับจากวิธีการที่เขาตอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อันเนี้ยผมถามเพื่อที่จะได้ให้ผู้ปกครองเห็นแล้วก็จะได้ส่งเมสเซจไปทางผู้ปกครองแล้วก็น้องๆด้วยว่าKapiti College เนี่ยมีทีมที่ดูแลนักเรียนต่างชาติที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาซัพพอร์ตนักเรียนต่างชาตินะครับวันแรกก็จะมีเรื่องของ orientation นะมีการประถมนิเทศพาเด็กเดินรอบๆโรงเรียนดู community อะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงจะมีเรื่องของ Kiwi Buddy ก็คือเขาจะจับแมทช์กับคู่กับเด็กนักเรียน Kiwi เพื่อที่ว่าเด็กจะได้คุ้นชินนะครับแล้วก็รู้จักกับนักเรียน Kiwi ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีเรื่องของการซัพพอร์ตเรื่องของการเรียนนะครับคุณครูก็มี Teacher Aid ที่จะคอยช่วยเหลือเด็กต่างชาตินะครับแล้วก็มีแผนกต่างๆรวมถึงในส่วนของ Homestay Coordinator ซึ่งโรงเรียนก็คัดสรรแล้วก็เลือก Host Family ด้วยตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของ academic support เนี่ยทางโรงเรียนก็จะมีการสอบวัดระดับแหละแต่ว่าการวัดระดับเพื่อที่จะดูว่าเด็กนักเรียนเนี่ยต้องการการ support มากน้อยแค่ไหนในส่วนของวิชา ESOL นะครับหรือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติเนี่ยซึ่ง ESOL เนี่ยเขาก็จะมีหลาย level นะครับถ้าน้องต้องการมากหน่อยก็อาจจะลดจำนวนวิชาเรียนบางวิชาไปแล้วก็เพิ่มจำนวนชั่วโมงเรียน ESOL เพิ่มเข้าไปในลักษณะนี้นะครับนอกนั้นในส่วนของตัว Kapiti College เนี่ยก็กำลังสร้างนะครับในส่วนของตึกใหม่สำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติแล้วก็ counseling โดยเฉพาะนะครับซึ่งลงทุนไปประมาณเขาบอก 1.5 ล้านเหรียญนะก็ถือว่าเยอะมากเพราะนั่นหมายความว่าเป็นการแสดงของความตั้งใจนะครับที่โรงเรียนมีให้แล้วก็มองถึงความสำคัญของเด็กนักเรียนต่างชาติด้วยนะครับโอเคผมคิดว่าเรื่องของการเตรียมตัวตรงเนี้ยก็ได้พอไปของปากของคอนะครับก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปคุยเกี่ยวกับตัวโรงเรียนบ้างเนาะนะครับ Steve and Paul, maybe we move to the next section talking about Kapiti College then. Can you talk a little bit about the number, the key fact number? For example, like the number of students in total and number of international students, number of Thai students, please? Sure.
So we are 1,400 boys and girls. This is a state school, and classes go from year 9 to year 13. So from year 9 to 12, all of the students are in school uniform, and in year 13, the last year of high school, the students wear just ordinary clothes. Before COVID, we had 80 international students, fee-paying students, and we were one of the biggest international programs in Wellington City. Last year, we went down to 26, and this year we started with 6. We're now 7. So there are only 2 Thai students in our school, and I think there's one more coming next term. We think we'll start next term with 30 international students, so things are starting to open up, the borders are opening, and things are getting back to normal. Thank you, Steve. สำหรับโรงเรียนนะครับกับปิติเนี่ยเป็นโรงเรียนไซส์ขนาดใหญ่นะครับประมาณ 1,400 คนเป็นโรงเรียนสหก็คือมีทั้งหญิงและชายเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ year 9 ก็คืออายุประมาณ13 ปีนะครับจนถึง year 13 โดยที่เด็กตั้งแต่ year 9 ถึง 12 เนี่ยจะแต่งยูนิฟอร์มส่วน year 13 ก็จะเป็น private เป็นแต่งอะไรก็ได้แล้วนะครับสำหรับนักเรียนต่างชาติเนี่ยโดยปกติสถานการณ์ปกติเนี่ยเขาจะมีนักเรียนต่างชาติประมาณ80 คนจาก 1,400 คนนะครับแต่ในช่วงนี้เนื่องจากว่านักเรียนเขาลดลงนะครับแล้วก็บอร์เดอร์มันปิดเนาะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยในเดือนตุลาเนี่ยเขาจะมีนักเรียนต่างชาติอยู่ประมาณ30 คนแล้วก็เขาพยายามจะเพิ่ม number ต่อไปนะครับPaul, may I ask about the location, the town of the school? Can you let us know a little bit about it? Yeah, so we're on the Kapiti coast, which is about 1 hour north of Wellington, the capital city. It's a beachside community of around 60,000 people. So when Steve and I travel, we often, when we come home, we say that we're coming back to paradise. We think it's a really nice place. We've been here for a long time, and we don't intend to leave because it is such a beautiful part of the country. It's a very safe part of the country. It's a safe and small community where people sort of know each other, but it's big enough to have its own shopping mall, movie theaters. There's a food court where often the international students hang out in after school sometimes. So, but it's also close enough to Wellington. It's only 1 hour by train to the capital city of Wellington and all the attractions that are in Wellington. So what we say is that for parents, we say we offer a very small and safe and friendly community. But for the students, we can say we can offer you a place that is close to the capital city of New Zealand as well. So we think those are some of our strengths that other schools can't offer. Yeah, it's nice and flat, and everything's very close, so the kids can cycle or walk or get a bus. If they go to a school in Wellington, they could be anywhere in Wellington, but because we're so compact, the homestays are very close. Some of them are right next door to the school. They are the best ones because they are so close. And I think the parents like that it's small and compact and safe rather than spread out and they don't know where they'll be. So, and Auckland's even bigger and the kids could be spread out even more, and there's those sort of places aren't as safe as a nice small compact town like ours. I think the thing that stands out most of all is the seaside resort. People came to live here to have a holiday, and some people came to retire, and some people came for the weekend so they could go fishing or play golf. So it's got that sort of holiday feel about it. But a lot of people travel into Wellington by train to work for a big department for the government. We've just had a new highway open up, so there'll be more people moving here because it's going to be easier to access Wellington by road. So, as Paul said, it's paradise. Thank you. It's just an hour to Wellington, right? Well, Even by train or by driving. It's less than that by driving. It's less than it's probably about 45 minutes now. Because of the new expressway that's just opened up.
So now there's two highways that go from here to Wellington, and there's no hold up, and it's a lot faster. But the train, because of all the stopping at the stations, takes about an hour. Steve, are they do the students be allowed to go to the Wellington by themselves during the weekend? Yeah, they don't go by themselves. They usually go as a group, or if we organise something, we can go with them. But yeah, some of the kids like to go into to do things like shopping in Wellington in the weekends, but they have to organise it with their homestay families and be home by a certain time, and that's safe. A day trip on the train into Wellington, shopping in the movies, and then home before dinner time. Yeah, so they'll be in their homestay, and they will be the rules just like their children. You know, it'll be the home's own rules. So they become part of that family, and they do what they're told by their family, and that's part of it. And if they don't, then the homestay family contacts us, and we have a discussion, and we might talk to the parents at home and so on. So yeah, it all works out really well. Thank you so much สำหรับคำถามต่อมานะครับผมถามเขานะให้อธิบายเรื่องของโลเคชันฟังแล้วก็เห็นภาพตามไปด้วยนะเหมือนอยู่หัวหินเลยอะแต่ว่าง่ายๆนะครับโลเคชันก็คือตัว Kapiti College เนี่ยจะสมมุติเด็กๆทุกคนก็จะบินลงที่เวลลิงตันนะแล้วจากเวลลิงตันซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์นะครับโดยรถไฟเนี่ยห่างออกไปประมาณแค่ชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าขับรถก็จะ45นาทีซึ่งโดยปัจจุบันก็จะมีทางด่วนเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็น่าจะมีคนที่จะ move เข้าไปเพิ่มเติมนะครับปัจจุบันเนี่ยมีประชากรในเมืองของกาปิตินะ 60,000 คนนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ตัวเมืองเนี่ยมันเป็นเขาใช้คำว่า seaside resort นะเป็น beach town resort นะก็คือเป็นเมืองชายทะเลนะครับผมก็เลยมองว่าคล้ายๆหัวหินประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เล็กแต่ว่าก็ใหญ่เล็กที่จะปลอดภัยแต่ก็ใหญ่ที่จะมีอะไรให้น้องๆได้ทำนะครับหมายความว่ามีทั้งร้านอาหารมีทั้งช้อปปิ้งมอลล์มีทั้งโรงหนังนะครับมี Starbucks มีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น area ที่ดีนะครับเพราะปกติผมก็จะอยากให้น้องๆไปเรียนและใช้ชีวิตในเมืองขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็สามารถที่จะ access ไปที่เวลลิงตันหรือเมืองใหญ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ถ้าอยากจะไปหาความเจริญหาความที่เป็นเมืองใหญ่หน่อยไปช้อปปิ้งที่มันดูแฟนซีหน่อยก็สามารถที่จะนั่งรถไฟนะครับเข้าไปที่เมืองเวลลิงตันได้แค่ชั่วโมงเดียวซึ่งทางคุณสตีฟบอกว่ามันเซฟด้วยนะครับโอเคครับnext question is about the academy I understand you have many academies in the school can you let us know what is the unique that Kapiti College offer to the students so we have a range of opportunities for the kids to do things that are different to other schools. So one is aviation, and they can learn how to get a private pilot's license, a PPL, which is recognised all around the world. We have a horse riding academy, and some of the German girls especially come to our school because they love horse riding, but they can learn how to ride for the first time as well. Golf is another one. We've had quite a few Thai kids come through our golf academy. And so they go to Paraparaumu Beach Golf Club and become members, and they get a lesson once a week from the pro, and they travel around to different tournaments around New Zealand and play for the school as well. Swimming, there's a really good swim and sort of a swimming pool, an indoor swimming pool with a swimming club, and if the kids want to learn how to swim or swim in the weekends for competitions, they can join this. And on the video clip the kids have done, you can see the swimming pool, the indoor swimming pool, which is really good. And we'll be adding to the video, so we'll make sure we put aviation and horse riding and golf in there. Oh, and basketball. We've got a really good American basketball coach. He's one of our PE teachers, and he comes from Las Vegas. So the kids can play for the school, but they can get lessons from him one-on-one. And then when the borders were open, every year he would take a team to Las Vegas to play in tournaments. And so we had a Japanese boy who was a part of this for 2 years. So we're not talking big numbers of kids, but for some, when they're making up their mind which school do they want to go to, they say, aviation
or art. Or mind you, it's funny what kids how they make their minds up about the school. For some, it's as simple as the school uniform, or what the school looks like, or perhaps it's close to something that they like. But we use these as hookins to make sure that there's a range of other options for the kids, and they can go to these things during school time, or they can go to them in the weekend or after school, or both. Thank you, Steve. And Paul, just yes, please. going back to the golf match, and we've had quite a number of Thai students who've been good golfers, and we were very fortunate to have probably one of the best golf coaches in the country. He used to coach the New Zealand women's golf team. So he is one of the best in New Zealand, and students, we've had good golfers from Thailand, and they've been able to bring down their handicap. So yeah, you can just learn to start to play golf, or you can be a good golfer. And in fact, the last one we had, he won all these cups. He was part of the school team, and he was a real star. And you'll see that on the master video, the one that's done professionally. So the shots of the golf club and aviation and those sorts of things. And although it's not an academy as such, the college has just opened up its Performing Arts Centre, which was, I think, $12 million has just been completed. So students who are talented in music and drama and dance, again, we have probably one of the best facilities in the whole country at a school, our Performing Arts Centre, and you'll see some images of that. So if you have talented students who would like to get involved in that side of the schooling, there are plenty of opportunities there, and we're very proud of that facility. It opened just before COVID hit, so it's just now as things are opening up again, it's starting to get used a lot. So students can come and join a production, for example, if they're here, if they want to get involved in that side of things. This year the production's called Mamma Mia. Mamma Mia. Mamma Mia. So that's a big funding. Yeah. Gotcha. These are only the academy that you mentioned. Actually, there are various kind of sports. I remember that one of my boy used to play in the soccer team and won the awards before the COVID, right? So this is not just a field that you specialize, but you still have various kind of things. So we still have the normal things like rugby and netball and soccer or football and other sports, even archery that the kids can do during school time or after school, just like any other school. But unlike other schools, we've been promoting these other ideas as options for the students when they come. We're just thinking of, okay, what is it we have in our community that we could get the kids to use? And those are some of the things. Yes, and when we talk about the school and points of difference, especially in Europe, we can say that's Peter Jackson, the movie director, who did Lord of the Rings and the Hobbits. He was a student of Kapiti College. He came here. This is where he learned to do his filmmaking. So that's a big strength for some people, and they go, wow. And and I think when you have a look at the video that the two boys made, the 2 Year 12 boys with the two Thai girls in it, you'll see for 16, 17-year-old kids, it's pretty well edited and pretty well. It's not perfect, and you can see it's made by kids, but it's pretty good. We're quite proud of them, really. We just said, can you make us a video to show the Thai agents and use our two Thai students? And they've come up with some really good ideas, but it's the editing that I was impressed with. I think you'll enjoy it. Okay. Paul, you mentioned Peter Jackson is the alumni of Kapiti College. That's correct, yeah. Normal student, not just like come and study production. A normal student. Oh, interesting. Yes. That's in our brochure, I think, is a little bit of a little line there, but sometimes we forget to promote that because some people, they know the Lord of the Rings, King Kong, they know all these things. So yeah, interesting. ผมขอสรุปที่เพิ่งได้คุยกับทางคุณสตีฟกับคุณพอลนะครับผมถามเขาเรื่องของ Academy เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องวิชาการของโรงเรียนกัปปิติเป็นหนึ่งโรงเรียนที่มีคอร์สเรียนที่หลากหลายมากนะครับเพราะฉะนั้น cover เกือบทั้งหมดเลยแต่ว่าเขามีการดึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้เป็นเรื่องของ Academy ซึ่งทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงมากๆนะครับเป็นจุดขายเนาะสิ่ง
สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ aviation ก็คือการที่นักเรียนสามารถที่จะเรียนขับเครื่องบินนะแล้วได้ license ที่ใช้เป็น international license ได้เลยนะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการขี่ม้านะครับเรื่องของกอล์ฟซึ่งนักเรียนไทยเนี่ยมักจะนิยมนะเพราะเขามี local golf club นะครับซึ่งสามารถที่จะไปใช้ facility ตรงนั้นได้รวมถึงทางโรงเรียนเนี่ยมีโค้ชที่โคกันนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดแห่งคนหนึ่งนะครับของประเทศนิวซีแลนด์เลยนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนไทยก็ให้ความนิยมกันไปเรียนที่นี่เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของการว่ายน้ำ swimming pool academy swimming academy นะครับเขาก็จะมี indoor swimming pool ด้วยนะครับนอกเหนือจาก academy แล้วในส่วนของพวก art theater ต่างๆนะครับเขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน art facility ที่ดีที่สุดในประเทศเลยนะครับซึ่ง support ทั้งในเรื่องของ music dance drama หรือการทำproduction ต่างๆนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็มีการจัดทำ Mamma Mia นะหนังเรื่องนี้เป็น production ของทางโรงเรียนนะครับแล้วก็เขาเพิ่มทริคเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยเขาบอกว่าจริงๆพอพูดถึงเรื่องหนังเนาะหนังที่ดังที่สุดของที่เกิดจากนิวซีแลนด์ก็จะเป็นเรื่องของ Lord of the Ring นะครับซึ่งทางปีเตอร์แจ็กสันเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน Kapiti College ด้วยนะครับก็เป็นอีกจุดขายจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ so I ask you one more question about what the school famous for then because it's the last question Yeah, okay. Kapiti College is famous for. If you're asking me, I would say its greatest strength is its academic success. So, for the last maybe 8 years in Wellington, Kapiti College has had the best academic results of any co-educational school in Wellington. So, at the end of the day, you know, the schooling is about education, and we do that well. And when we started, when I started teaching here, our school roll was around 700 students, but it's grown to 1,400 now because of the academic success that we have, you know, shown our students to have. And so I think that's a big strength and not to be underestimated. The community say it's a good school, so they send their students to us. You know, most schools in New Zealand are good schools, and be assured of that. But we're very proud of our academic success. The other thing, and I touched on before, I think we have good sports, but the performing arts and the music and the drama and the dance, filmmaking is very strong. We win national competitions with Shakespeare and singing and all those sorts of things. So, but those subjects are also academic subjects. So not only are we good at doing those things, but as part of the kids' program. So the two boys who made the video, that they will get some credits for doing that. That will go towards their level 2 total. So if you're a dancer, you can earn credits. If you're a singer, you can earn credits. all right Okay, thank you so much for this ผมถามคุณพอนะครับว่าเฮ้ยโรงเรียนมีชื่อเสียงในด้านไหนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมตอบได้เลยบอกว่าก็คือเรื่องของการทางคุณพอก็เลยบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของ academic success นะครับโดยที่เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีผลการเรียนนะครับที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเวลลิงตันนะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของ facility ต่างๆนะครับทางด้านกีฬาแล้วก็ performing arts ด้วยนะครับซึ่งเด็กนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงแล้วก็ไปแข่งขันในระดับประเทศได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหลายๆอย่างนะครับที่จัดทำขึ้นเช่นวิดีโอต่างๆเหล่านี้น้องๆเนี่ยจัดทำแล้วก็เป็นความสุขของเขาและนอกเหนือจากนั้นน้องๆได้เครดิตที่จะใช้จบการศึกษาได้ด้วยนะครับก็เป็นข้อดีของการเรียนที่นิวซีแลนด์นะก็คือนอกเหนือจากวิชาการแล้วก็คือการปฏิบัติจริงที่เขาเน้นให้ความสำคัญนะครับ Paul and Steve I think that's all of the questions for today. I would like to thank you so much for your time to support us and to provide the good suggestion and recommendations for the parents and the students today. Okay, thank you for hosting us. that was good. We've enjoyed it. It's been good talking issues through with you. So good luck with your marketing. I'm sure you'll be very successful. Okay,
Thank you. Okay. We'll try and Take get care. there before the end of the year. You take care too, Seth. Thank Cheers. you. Bye bye. Very, very good. Thank you. Bye-bye. Bye.